Mi padrastro me sorprendió en mi habitación, aquel instante reveló todo lo que ocultábamos. Como un rayo que parte el cielo de Valencia en una noche de tormenta. Lo que empezó como un consuelo inocente después de la muerte de mi madre se convirtió en un abismo de deseo y culpa que nos devoraba a los dos. En esa ciudad de azulejos brillantes y secretos enterrados bajo el sol implacable. Mi vida se derrumbó en un susurro ahogado. Dejando al descubierto que el amor, cuando es prohibido, no libera, ahoga. Pensé que Valencia era mi refugio. Esa urbe vibrante donde el Turia seco serpentea como una cicatriz olvidada. Y las playas de la Malvarrosa susurran promesas de libertad a los que huyen de sus sombras. Tenía 25 años. Un trabajo anodino en una librería del Carmen. Rodeado de páginas amarillentas que hablaban de amores imposibles mientras yo fingía que mi vida era una novela corriente. Mi madre había muerto 2 años antes. Un cáncer que se la llevó como un ladrón en la noche. Dejando un vacío que Alberto, su segundo marido, intentó llenar con gestos torpes de padre postizo. Él, con sus 45 años curtidos por el sol valenciano, era un carpintero de barrio. De manos callosas que olían a madera fresca y a cerveza fría los fines de semana. Alto. Con esa barba incipiente que le daba un aire de marinero varado. Llegó a nuestra casa en Ruzafa cuando yo era un adolescente rebelde. Y al principio lo odié por ocupar el espacio de mi verdadero padre. Ese fantasma ausente que se fue cuando yo tenía 10. Pero el odio se diluyó en gratitud. Y la gratitud en algo más peligroso. Después del funeral. Cuando el duelo nos unía en vigilias silenciosas frente al Mediterráneo. Sus abrazos empezaron a durar un segundo de más. Eres fuerte, Pablo. Como tu madre. Me decía. Su voz ronca rozando mi oreja. Y yo me aferraba a él porque era lo único sólido en un mundo que se desmoronaba. Vivíamos en un piso viejo de 3 habitaciones. Con balcones que daban a la calle bulliciosa. Llena de olor a paella y a jazmín en flor. Yo estudiaba diseño gráfico por las noches. Soñando con escapar a Madrid o Barcelona. Ciudades donde los hombres como yo, gay, aunque ni siquiera lo admitía del todo, pudieran respirar sin mirar atrás. Alberto cocinaba para mí. Me llevaba a ver el espectáculo de las fallas cuando el invierno cedía. Y en esas noches de fuego y pólvora. Su mano en mi hombro se sentía como un ancla. Sin embargo, la tensión crecía como la marea en la albufera. Yo lo veía en el gimnasio improvisado de nuestro sótano. Sudando bajo la luz tenue. Su cuerpo marcado por años de trabajo manual. Y sentía un calor traicionero subir por mi pecho. Él me pillaba mirándolo en la cocina. Preparando el café de la mañana. Y desviaba la vista con una risa nerviosa. Estás creciendo, chaval. Pronto tendrás a todas las chicas detrás. Pero no eran chicas las que me quitaban el sueño. Era él. Con su risa grave que retumbaba en las paredes encaladas. Su forma de peinarse el pelo revuelto con los dedos. Como si el mundo no importara. Empecé a masturbarme pensando en él. Culpándome en la oscuridad. Susurrando oraciones a un Dios que en Valencia parece más pagano que cristiano. Entre procesiones de la Virgen y fiestas de moros y cristianos. La primera vez que cruzamos la línea fue un viernes de julio. Cuando el calor asfixiante hacía que el aire vibrara como una cuerda tensa. Yo había salido con amigos del barrio. Bebiendo sangría en un bar de la Plaza de la Reina. Pero el alcohol solo avivó la confusión. Regresé tarde. El cuerpo pesado. Y lo encontré en el salón. Solo. Con una botella de vino a medio terminar y los ojos rojos de quien llora en silencio. Tu madre.
Hoy sería su cumpleaños. Murmuró. Y se levantó para abrazarme. Su pecho contra el mío. El olor a sierra y a hombre. Y de pronto sus labios rozaron mi cuello. Un error. Un tropiezo. Pero no nos apartamos. Caímos en el sofá como dos náufragos. Sus manos explorando lo que no debían. Mi aliento entrecortado traicionándome. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Un revolcón de cuerpos que no sabían cómo decir, para. Después. Nos vestimos en silencio. El ventilador zumbando como un juez invisible. Y él susurró, esto no puede pasar de nuevo. Palo. Somos familia. Pero pasó. De nuevo y de nuevo. En las sombras de la casa. Cuando el barrio dormía bajo el rumor de las motos y los gatos callejeros. Lo hacíamos en mi habitación. Con la puerta entreabierta al pasillo. El riesgo electrificando cada caricia. Él me besaba con una hambre que negaba de día. Y yo me perdía en su fuerza. En la forma en que me hacía sentir visto. Deseado. No como el hijo huérfano sino como un hombre. Hablábamos poco, las palabras eran minas. En cambio, compartíamos silencios cargados. Miradas que decían, te necesito mientras desayunábamos en la mesa de formica. Valencia seguía su ritmo, las paellas dominicales con tíos lejanos que bromeaban sobre mi soltería. Las tardes en el mercado central donde comprábamos tomates maduros y fingíamos normalidad. Pero dentro de mí. La culpa era un nudo que se apretaba. ¿Qué diría mi madre si lo supiera? ¿Qué diría el barrio? ¿Con su moral católica envuelta en humo de fallas? Empecé a distanciarme. Saliendo más. Coqueteando con chicos en apps que borraba al amanecer. Uno de ellos. Un turista de Bilbao llamado Javier. Me llevó a un club en el puerto. Donde la música tecno ahogaba mis dudas. Bailamos. Nos besamos en un rincón oscuro. Pero su toque era liviano. Superficial. Como un ensayo fallido. Volví a casa al alba. Oliendo a sudor ajeno. Y Alberto me esperaba despierto. La mandíbula tensa. ¿Dónde has estado? Preguntó. No como padre. Sino como amante celoso. Discutimos en susurros. El primer atisbo de la grieta. Esto tiene que acabar. Le dije. Pero mi voz temblaba. Él se acercó. Su mano en mi nuca, no puedo parar. Palo. Tú me has cambiado. Y volvimos a caer. Esa noche más salvaje. Como si el sexo pudiera sellar las fugas. Los meses se arrastraron así. Un equilibrio precario sobre el filo de un cuchillo. Yo mentía a mis amigos sobre mi novia imaginaria. Evitaba las miradas de los vecinos que chismorreaban en la panadería. Alberto se volvía más posesivo. Revisando mi teléfono cuando creía que no veía. Su risa forzada en las cenas familiares con primos que venían de Torrent. Sentía su mirada como un peso. Un recordatorio de que éramos prisioneros de nuestro propio secreto. La ciudad. Con su luz dorada y sus sombras alargadas. Se convertía en cómplice y verdugo, paseábamos por el jardín del Turia fingiendo ser padre e hijo. Pero bajo los puentes. Sus dedos rozaban los míos. Amaba Valencia por su caos alegre. Sus mercados rebosantes de vida. Pero odiaba cómo me asfixiaba. Recordándome que en España. Incluso en 2025. El amor entre hombres aún lleva estigmas. Aunque las leyes digan lo contrario.
Una tarde de otoño. Bajo la lluvia fina que moja las aceras de ladrillo visto. Todo empezó a resquebrajarse de verdad. Estaba en la librería, ordenando tomos de Lorca, ese poeta que escribió sobre amores que queman como fuego gitano. Cuando recibí un mensaje de mi tía Carmen, la hermana de mi madre. Esa mujer devota que reza el rosario cada noche. Pablo. ¿Está todo bien con Alberto? Lo vi raro el otro día en el mercado. Si necesitas hablar. Mi estómago se contrajo. ¿Qué había visto? ¿Un gesto? ¿Una mirada? Borré el mensaje. Pero el pánico se instaló como un huésped no invitado. Esa noche, al llegar a casa, Alberto me recibió con una cena preparada, fideo humeante. Su especialidad. Con el aroma a azafrán que siempre me reconfortaba. Comimos en silencio. El tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. «Te quiero», soltó de pronto. Sus ojos fijos en los míos. No era una declaración romántica, era una súplica. «Y yo a ti», respondí. Pero las palabras sabían a ceniza. La presión crecía en capas invisibles. Mis amigos notaban mi ausencia. «Pablo. ¿Qué te pasa? Estás como un fantasma». Intentaba reír. Contar anécdotas banales sobre clientes excéntricos. Pero mi mente volvía siempre a él. A la forma en que su cuerpo se amoldaba al mío en la oscuridad. A la culpa que me roía como termitas en la madera que él tallaba. Empecé a beber más. Solo en bares de mala muerte cerca de la estación del norte. Donde los trenes traían y llevaban sueños rotos. Una noche. Ebrio. Llamé a Javier. El de Bilbao. Y terminé en su hotel. Un polvo vacío que me dejó más hueco. Alberto lo supo, olía a él. A colonia barata, y la pelea fue la peor, platos rotos en la cocina. Gritos ahogados para no despertar al vecino. Eres mío. Pablo. ¿Entiendes? Mío. Rugió. Y por primera vez vi el miedo en sus ojos. El terror a perder lo único que le quedaba después de mi madre. Me marché esa noche. Durmiendo en el sofá de un amigo en el Rusafa. Mirando el techo agrietado mientras la lluvia golpeaba las persianas. Al día siguiente. Regresé por mis cosas. Pero él me esperó con café y una disculpa murmurada, no sé qué me pasa. Te necesito demasiado. Y cedí. Porque el amor. Incluso tóxico. Es adictivo como la pólvora de las fallas. Pero la densa niebla de la represión se espesaba. En el trabajo. Mi jefe. Un viejo librero con bigote de morsa. Me pilló distraído y me sermoneó, la vida no es un libro. Pablo. Tienes que vivirla. No esconderte en ella. Sus palabras me calaron. Pero ¿cómo explicarle que mi escondite era mi propia casa? Navidad se acercaba. Con sus luces parpadeantes en la plaza del ayuntamiento y el olor a turrón que invade las calles. Mi tía insistió en una cena familiar. Y accedí. Arrastrando a Alberto como a un perro fiel. Sentados alrededor de la mesa en su casa de Benimaclet. Con el Belén parpadeando en la esquina. Fingimos. Él hablaba de fútbol. Del Valencia CF que tanto amaba. Y yo asentía. Pero bajo la mesa su rodilla presionaba la mía. Un código secreto que me erizaba la piel. Mi primo. Un chaval de 18. Soltó una broma homofóbica sobre un jugador, ese maricón no sabe ni pasar el balón.
La risa general me heló. Y Alberto apretó mi mano por debajo del mantel. Un gesto que podía ser consuelo o advertencia. Esa noche. De vuelta a casa. El sexo fue violento. Casi punitivo. Como si quisiéramos exorcizar los fantasmas de la cena. Pero el nudo se apretaba. Soñaba con mi madre. Su rostro sereno en el hospital. Susurrándome, sé fiel a ti mismo. Hijo. Despertaba sudando. Con Alberto a mi lado. Su brazo pesado sobre mi cintura. Empecé a buscar salidas, terapias online anónimas. Foros de LGBT en Valencia donde hombres contaban historias parecidas. Pero ninguna tan retorcida como la mía. ¿Cómo amar a tu padrastro sin destrozar todo? La ciudad. Con su orgullo gay en junio que ahora parecía una burla lejana. Me recordaba que la libertad era para otros. Caminaba por las torres de Serranos al atardecer. El Guadalaviar fluyendo perezoso. Y me preguntaba si saltar resolvería algo. Entonces llegó el invierno. Crudo y traicionero. Con vientos del norte que azotan el Cabanyal como latigazos. Alberto empezó a cambiar, más callado. Bebiendo solo en el balcón. Mirando el horizonte como si esperara un barco que no vendría. Yo lo atribuía al aniversario de la muerte de mi madre. Pero había algo más. Un secreto dentro del secreto. Una mañana. Mientras él estaba en el taller. Rebusqué en su cajón, culpa de la paranoia, y encontré cartas. No de una amante. Como temía. Sino de un terapeuta, Alberto. Confronta tu bisexualidad antes de que te destruya. Mi mundo se tambaleó. ¿Bisexual? ¿Desde cuándo? Las fechas databan de antes de casarse con mi madre. Así que no era solo yo, él había lidiado con esto mucho antes. Lo había enterrado bajo capas de heteronormatividad valenciana. La confrontación fue inevitable. Esa noche. Con la lluvia martilleando el tejado como un tambor de guerra. Lo encaré en la cocina. Las cartas. ¿Por qué no me lo dijiste? Su rostro palideció. Las manos temblando alrededor de una cerveza. ¿Por qué duele? Palo. Duele ser el hombre que todos esperan y no poder serlo. Hablamos por primera vez de verdad. Desnudando almas en lugar de cuerpos. Me contó de su juventud en un pueblo de interior. Amores robados con un amigo en los olivares. La vergüenza que lo empujó a Madrid y luego a Valencia. Donde conoció a mi madre como salvavidas. Contigo es diferente. Dijo. Lágrimas surcando sus mejillas. Es real. Es hogar. Nos abrazamos sin deseo. Solo con el peso de la verdad. Y por un momento creí que podíamos reconstruirnos. Pero la verdad es un virus que se propaga. Días después. Mi tía llamó de nuevo, he oído rumores. Palo. Del barrio. Sobre ti. Él. El pánico me invadió como una ola en la playa de la Patacona. ¿Quién había visto? ¿Un vecino espiando por la ventana entreabierta? Esa noche. Alberto y yo discutimos de nuevo. Pero esta vez no hubo reconciliación. Deberíamos irnos. Propuse. A otra ciudad. Él negó con la cabeza, no puedo dejar mi vida aquí. Mi taller. Mis amigos. Su rechazo me dolió como una bofetada. Me sentía atrapado. Un peón en un tablero que no controlaba. La densa niebla de la represión se convirtió en tormenta.
Empecé a evitarlo. Durmiendo en el sofá. Trabajando turnos extras en la librería para no cruzarme con su mirada suplicante. Valencia. Que una vez me abrazó. Ahora me rechazaba, en el metro. Un grupo de chavales me miraban con sorna, en el supermercado. Una vecina susurraba al verme. La paranoia me comía vivo. Una noche. Solo en un bar del Mercat de Colón. Un desconocido se acercó, oí que vives con tu padrastro. ¿Es verdad lo que dicen? Huí. El corazón latiendo como un tambor fallero. Y llegué a casa empapado. Solo para encontrar a Alberto esperándome con una maleta a medio hacer. Vete tú. Pablo. Antes de que nos hundan a los dos. Ese fue el principio del fin. La erosión lenta antes del derrumbe. La decisión de Alberto me dejó helado. Como si el Mistral del Norte hubiera entrado por la ventana rota de nuestra ilusión. Me quedé mirándolo. La maleta abierta sobre la cama como una herida supurante. Ropa doblada con esa precisión obsesiva que tenía para todo lo que construía, excepto para nosotros. No es por ti. Murmuró. Evitando mis ojos. Es por salvar lo que queda. ¿Qué quedaba? Un piso lleno de ecos. Una ciudad que nos escupía sus juicios en forma de miradas oblicuas. Y dos hombres rotos por un amor que nunca pidió permiso para nacer. Me marché esa noche. No con la maleta. Sino con una mochila improvisada. El dinero de un cajero automático y el teléfono silenciado. Dormí en un hostal cutre cerca del puerto. Escuchando el lamento de las sirenas como un requiem personal. Valencia al amanecer es traicionera, el sol se filtra entre las persianas sucias. Pintando rayas doradas en paredes descascarilladas. Y por un momento crees que todo puede recomenzarse. Pero yo sabía que no. Llamé a mi amigo Raúl. Un diseñador freelance que compartía mi secreto, gay. Orgulloso. Con un piso en el Eixample que olía a café y a lienzos frescos. Ven. Tío. Lo que sea mejor que la calle. Dijo sin preguntas. Me instalé en su sofá cama. Fingiendo que era temporal. Mientras el mundo se contraía a mensajes no leídos de Alberto, perdóname. Llámame. Los ignoraba. Pero cada notificación era un pinchazo en el pecho. Un recordatorio de que el silencio duele más que los gritos. Los días se volvieron una rutina borrosa, mañanas en la librería. Apilando ediciones de La casa de Bernarda Alba con manos temblorosas. Tardes en cafés anónimos donde esbozaba logos para clientes invisibles. Noches en bares gays del Carmen donde los cuerpos rozaban sin promesas. Conocí a un chico. Mark. Un profesor de secundaria con ojos verdes y una risa que cortaba el humo de los cigarros electrónicos. Bailamos en la 3. El club subterráneo donde la música house ahoga las confesiones. Y terminamos en su piso. Un ático con vistas a la catedral iluminada. Su toque era gentil. Exploratorio. Sin la urgencia posesiva de Alberto. Eres precioso. Me susurró al oído. Y por primera vez en meses. Creí que podía serlo. Pero al amanecer. Mientras él dormía. Me vestí en silencio y salí. El sabor amargo de la traición, no a él. Sino a mí, pegado a la lengua. Raúl notaba mi desconexión. Habla. Pablo. No eres un zombi. Una noche. Con una botella de vino verde entre nosotros. Se lo conté todo, el inicio inocente. Los besos robados. La culpa que nos ataba como cadenas.
Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y él me abrazó. Su hombro un refugio sin complicaciones. Es jodido. Pero no eres el villano. Ninguno lo es. Solo humanos. Sus palabras me aliviaron un poco. Pero el vacío persistía. Empecé terapia. Sesiones virtuales con una psicóloga de Madrid que escuchaba sin juzgar. Desentrañando el nudo gordiano de mi identidad. El incesto emocional no define tu orientación. Pablo. Es un trauma envuelto en deseo. Trauma. La palabra resonaba en mi cabeza como el eco en las cuevas de la Albufera. Mientras tanto, el barrio no perdonaba. Mi tía Carmen me buscó en la librería. Su rostro surcado de preocupación bajo el pañuelo negro de viuda eterna. Pablo. ¿Dónde estás viviendo? ¿Y Alberto? Dios mío. Los rumores. La mesa de caoba entre nosotras se sentía como una barrera infranqueable. No es lo que piensas. Mentí. Pero mis ojos me delataron. Ella tomó mi mano. Fría como el mármol de una tumba, tu madre te querría libre. Hijo. No encadenado a un secreto. Sus palabras me persiguieron días. Mezclándose con los sueños donde Alberto y yo corríamos por las playas desiertas de invierno. Arena pegada a la piel. Perseguidos por sombras sin rostro. Intenté reconstruir un nuevo proyecto freelance. Un logo para una ONG LGBT en Valencia que luchaba por visibilidad en barrios conservadores. Me sumergí en él. Dibujando colores vibrantes, azules del mar. Naranjas de las fallas, que contrastaban con el gris de mi interior. Mark me invitó a cenar. Paella en su casa con amigos suyos. Un grupo ecléctico de artistas y activistas que reían sin filtros. Por horas. Olvidé, charlas sobre la última mascleta. Chismes sobre el ayuntamiento. Un beso robado en la cocina que sabía a esperanza. Quédate esta noche. Murmuró Mark. Y lo hice. Dejando que su cuerpo me anclara al presente. Pero al despertar. El fantasma de Alberto acechaba, un mensaje en mi teléfono. No de él. Sino de un número desconocido. Sé lo tuyo con tu padrastro. Si no paras. Lo cuento todo. El pánico fue visceral. Un puñetazo en el estómago que me dobló sobre la encimera de la cocina de Raúl. ¿Quién? Un vecino. Un primo envidioso. El desconocido del bar. Valencia. Con su red de chismes tan fina como las redes de los pescadores en el Cabanyal. Había tejido su telaraña. Bloqueé el número. Pero el veneno se filtraba. Fui al taller de Alberto un mediodía. El corazón martilleando como un pistón. Lo encontré lijando una mesa de roble. Serrín flotando en el aire como nieve sucia. Tenemos que hablar. Dije. Y él dejó la herramienta. Su rostro demacrado. Ojeras como moretones. Nos sentamos en un banco improvisado. El olor a trementina quemándome la nariz. ¿Alguien sabe? Confesé. Y vi el terror en sus ojos. El mismo que yo sentía. Lo mataría. Gruñó. Pero su voz se quebró. Nos abrazamos allí. En medio del polvo. Un abrazo de despedida disfrazado de consuelo. Esa noche. Solo en el piso de Raúl. El anonimato me llamó. Empaqué de nuevo. Esta vez con decisión, un billete de tren a Barcelona.
donde un primo lejano ofrecía un sofá temporal. Adiós a la librería, mi jefe entendió. Con un abrazo paternal. Adiós a Mark. Con una nota que no explicaba nada. Valencia se alejaba por la ventana del AVE. Sus torres medievales empequeñeciéndose como juguetes rotos. El Mediterráneo un espejo roto a lo lejos. Lloré en silencio. El traqueteo del tren marcando el ritmo de mi huida. Pero el pasado no viaja solo, viene en equipaje de mano. En Barcelona. La ciudad de Gaudí y de contradicciones. Intenté renacer. Un piso compartido en Gracia. Con roommates que hablaban catalán y fumaban porros en el balcón. Un trabajo remoto diseñando apps para startups. La Rambla bullía de vida. Y yo me perdí en ella, manifestaciones por derechos trans. Bares con banderas arcoíris ondeando como promesas. Conocí a gente, un bailarín vasco. Una escritora andaluza. Pero las conexiones eran superficiales. Como grafitis en paredes efímeras. Por las noches. Soñaba con Alberto, su risa en la cocina. Sus manos tallando sueños en madera. Y despertaba con el pecho oprimido. Marcando su número solo para colgar antes del tono. Semanas después. Un paquete llegó a mi nueva dirección, una caja de cartón. Sin remitente. Llena de fotos nuestras. Instantáneas robadas, yo en la playa. Él en el taller. Y una nota escrita a mano, el secreto sale a la luz. Vuelve o lo publico. El mundo se inclinó. ¿Chantaje? Corría la policía. Pero el agente. Un tipo con acento barceloní. Se encogió de hombros, sin amenaza concreta. Nada que hacer. Regresé al piso temblando. El roommate preguntando si estaba bien. No lo estaba. Llamé a Alberto por fin. Y su voz. Ronca por el tabaco y el insomnio. Me rompió. Pablo. ¿Dónde estás? Le conté. Y el silencio que siguió fue ensordecedor. Vuelve. Lo enfrentamos juntos. El tren de regreso a Valencia fue un calvario de 4 horas. El paisaje valenciano desplegándose como una herida reabierta, naranjales plateados bajo la luna. El mar negro lamiendo la costa. Él me esperaba en la estación del norte. Más delgado. La barba descuidada. Pero sus ojos, esos ojos castaños que me habían atrapado, brillaban con una mezcla de alivio y miedo. Nos abrazamos en el parking. Indiferentes a las miradas. Y volvimos al piso en su furgoneta destartalada. El radio sintonizado en una emisora de boleros que hablaban de amores imposibles. Allí. Sentados en el salón con vistas al Turia seco. Trazamos un plan. Identificar al chantajista, revisamos conocidos. Eliminamos sospechosos. Resultó ser el primo de Alberto. Ese cabrón envidioso de Torrent que siempre había codiciado el taller. Lo confrontamos en un bar de mala muerte. El aire cargado de fritanga y rencor. Quería tu herencia. Alberto. ¿Y tú? Pablo. Eras el punto débil. La amenaza se disolvió en una paliza verbal, Alberto lo puso contra las cuerdas con palabras afiladas como sus sierras. Y juró silencio bajo amenaza de denuncia. Por un momento. Creí que habíamos ganado. Pero la victoria era ilusoria. El barrio sabía. En susurros que se convertían en murmullos. En miradas que quemaban. Mi tía cortó contacto. Un mensaje seco, reza por vuestras almas.
Amigos se distanciaron. La librería me despidió con una carta formal. Valencia. Mi hogar. Se volvía un exilio interno. Alberto y yo nos aferrábamos el uno al otro en la oscuridad. El sexo ahora un bálsamo amargo. Pero la grieta se ensanchaba. Deberíamos mudarnos. Repetía yo. Pero él se resistía. Anclado a sus raíces como un olivo centenario. El punto de no retorno llegó una mañana de marzo. Cuando el sol primaveral teñía los azulejos de azul intenso. Desperté solo en la cama. El lado de Alberto frío. Lo busqué por la casa. El corazón acelerado. Y lo encontré en el balcón. Fumando. Con una carta en la mano. De tu terapeuta. Dijo. Y su voz era un hilo. Había ido solo. Meses atrás. Y ahora compartía el diagnóstico, depresión mayor. Agravada por la represión sexual. No soy el hombre que crees. Pablo. Soy un fraude. Sus palabras me destrozaron. Porque en ese momento vi no al amante, sino al hombre roto que había intentado ser padre. Esposo. Todo menos el mismo. Lloramos juntos. El humo del cigarro mezclándose con nuestras lágrimas. El tráfico de Ruzafa un rugido lejano. Te amo. Le dije. Pero esto nos está matando. Él asintió. Por primera vez cediendo, vayámonos. A donde sea. Empaqué mientras él cerraba el taller. Vendiendo herramientas a precio de saldo. Despidiéndose de una vida construida con astillas. Valencia nos vio partir en la furgoneta. Las maletas atadas con cuerdas. El retrovisor reflejando torres que se perdían en el polvo de la carretera. Hacia el norte. Hacia lo desconocido. Pero juntos. O eso creí. El viaje al norte fue un limbo rodante. La autopista X7 serpenteando junto al mar como una vena expuesta. Llevando sangre de recuerdos que no queríamos ver. Alberto conducía en silencio. Las manos apretando el volante hasta que los nudillos blanqueaban. La radio apagada porque cualquier canción, un flamenco doliente o un pop efímero, podía romper el frágil equilibrio. Paramos en un área de servicio cerca de Tarragona. El sol del mediodía convirtiendo el asfalto en un horno. Y comimos bocadillos insípidos en un banco de hormigón. Mirando cómo los camiones rugían hacia destinos impersonales. ¿A dónde vamos? ¿Exactamente? Pregunté. Rompiendo el hielo con una voz que sonaba ajena. Él se encogió de hombros. Migas de pan en la barba, a Galicia. Quizás. Mi hermano tiene una casa en A Coruña. ¿Lejos de todo? Lejos. La palabra prometía redención. Pero sabía exilio. Llegamos a Coruña 3 días después. Exhaustos. Con la furgoneta oliendo a café rancio y a sudor acumulado. La casa del hermano de Alberto era un chalet modesto en los alrededores. Con vistas al Atlántico que se estrellaba contra acantilados como un amante despechado. Javier. El hermano. Nos recibió con abrazos torpes y una paella gallega, con pulpo y algo de marisco que crujía bajo los dientes. Era viudo. Como tantos en esa tierra de mares bravos. Y su mirada escrutadora me ponía nervioso. ¿Todo bien? ¿Pablo? Alberto me contó. ¿Lo justo? Lo justo. Suficiente para piedad. No para juicio. Cenamos hablando de trivialidades, el tiempo caprichoso. El fútbol gallego.
Pero bajo la mesa. La rodilla de Alberto rozaba la mía. Un tic nervioso que decía estoy aquí. La vida en A Coruña era un paréntesis gris, nieblas matutinas que envolvían la Torre de Hércules como un sudario. Calles empedradas donde el viento cortaba la piel. Y un ritmo lento que invitaba a la introspección. Encontré trabajo remoto. Diseñando sitios web para pescaderías locales. Mientras Alberto buscaba empleo en carpinterías portuarias. Sus manos ansiosas por madera fresca. Paseábamos por la playa de Riazor. Botas hundiéndose en arena húmeda. Recogiendo conchas que él tallaba luego en el sótano improvisado. Mira. Una sirena para ti. Me dijo una tarde. Entregándome una figura tosca pero tierna. Ojos de nódulos ahumados que me miraban con reproche. Reí. Pero el nudo en la garganta traicionaba el esfuerzo. Sin embargo, la distancia no curaba, incubaba. Las noches eran largas. El mar rugiendo como un coro de fantasmas. Y el sexo entre nosotros se volvía mecánico. Un ritual para conjurar demonios. Te extraño como eras en Valencia. Confesé una madrugada. Su cabeza en mi pecho. El sudor enfriándose en la piel. Él se tensó, yo también. Pero aquí. Aquí puedo respirar. ¿Respirar? Yo ahogaba. Empecé a salir solo. A bares del Orzán donde marineros bebían orujo y contaban historias de tormentas. Conocí a un tipo. Un profesor de historia llamado Iker. Con acento vasco y una curiosidad que desarmaba. Charlas inocentes sobre celtas y romanos. Pero sus ojos decían más. Y una noche terminamos en su piso. Un ático con libros hasta el techo. Su cuerpo era diferente, más suave. ¿Menos curtido? Y por un instante. El placer fue puro. Sin culpa. Alberto lo supo. Como siempre, el olor. La marca de un beso en el cuello que no borré a tiempo. La pelea fue silenciosa. Venenosa, pensé que esto era nuestro nuevo comienzo. Susurró en la cocina. Mientras servía el agua para el café. Lo es. Respondí. Pero no puedo ser solo tuyo. No después de todo. Sus ojos se endurecieron. Y por primera vez vi odio. No hacia mí. Sino hacia sí mismo reflejado en mi rechazo. Se marchó al sótano. Martillando madera hasta el alba. Y yo me quedé despierto. El mar un lamento constante. Javier notó la tensión. Una tarde. Mientras Alberto estaba fuera. Me llevó a dar un paseo por el monte de Santa Margarita. Pinos susurrando secretos al viento. Mi hermano es terco como un muleto. Dijo. Pateando una piña. Después de lo de su primera mujer. Se cerró. Y contigo. Es como si hubiera encontrado la llave y no supiera usarla. Le conté fragmentos, la muerte de mi madre. El desliz en Valencia. Y él escuchó. Asintiendo con esa sabiduría gallega de quien ha visto demasiadas mareas. El amor no es posesión. Pablo. Es soltar. Soltar. La idea me aterrorizaba. Las semanas se volvieron un tira y afloja. Alberto intentaba, cenas románticas con empanada casera. Paseos al faro donde Hércules vigilaba eternamente. Yo cedía. Pero el resquemor crecía. Una semilla de resentimiento por los años perdidos. Por la familia destrozada. Empecé terapia presencial.
Una psicóloga en el centro con oficina que olía a lavanda seca. Explora tu ira. Pablo. No la entierres. La ira salía en sueños, gritaba a mi madre por abandonarme. A Alberto por atraparme. A Valencia por juzgarme. Despertaba jadeando. Y él me consolaba con brazos que ahora pesaban como grilletes. Un fin de semana. Javier nos invitó a una fiesta en su club náutico, sardinas asadas. Vino Alvariño fluyendo como ríos. Y un grupo de amigos que reían con la bravuconería del norte. Bailamos, o lo intentamos. Alberto torpe pero entusiasta. Su mano en mi cintura un reclamo público que me erizaba. Pero vi las miradas, curiosidad. No condena. Pero suficiente para recordarme que los secretos dejan huellas. Iker estaba allí. Invitado por un amigo común. Y su sonrisa me atrapó como una red. Charla inocente. Pero el roce accidental de dedos al pasar un vaso encendió chispas. Alberto lo vio. Y la noche terminó en silencio sepulcral. La furgoneta devorando kilómetros de costa oscura. De vuelta. La grieta se abrió. Si quieres irte. Vete. Me dijo al amanecer. Voz quebrada por el agotamiento. No te retengo. Me quedé. Porque el amor es cobarde. Pero el agotamiento me minaba. Empecé a planear en secreto un curso de diseño en Barcelona. Un piso solo. El mar de A Coruña. Con sus olas grises. Reflejaba mi alma, turbulenta. Impredecible. El detonante fue una carta de mi tía. Reenviada desde Valencia. Pablo. El barrio te repudia. Alberto perdió clientes. Vuelve y arregla esto. Por tu madre. La leí solo. Lágrimas salpicando el papel. Y cuando se lo mostré a Alberto. Su rostro se descompuso. Es mi culpa. Murmuró. Y en ese momento. Vi el abismo, no éramos salvación mutua. Sino anclas que nos hundían. Discutimos. Palabras como cuchillos, me usaste para llenar tu vacío. Grité. Y tú me convertiste en tu secreto sucio. Replicó él. La casa tembló con nuestros gritos. Javier irrumpiendo para mediar. Pero era tarde. Esa noche. Empaqué de verdad. Necesito espacio. Le dije. Maleta en mano. Él no me detuvo. Solo me miró con ojos vacíos, ve. Y no vuelvas. El tren a Barcelona partió al mediodía. La ciudad gallega empequeñeciéndose como un sueño fallido. El Atlántico despidiéndome con un adiós furioso. Solo en el compartimento. Lloré por nosotros. Por el amor que Valencia maldijo y el norte no salvó. Pero en el fondo. Sabía que la libertad empezaba con el dolor. Barcelona me recibió con su caos organizado. La Sagrada Familia erguida como un dedo acusador hacia el cielo. Recordándome que las catedrales en construcción son metáforas de vidas a medio hacer. Alquilé un estudio diminuto en el Poblenou. Con vistas a chimeneas industriales y el mar lejano. Pagado con ahorros y gigs freelance que me mantenían a flote. La ciudad bullía, terrazas llenas de risas catalanas. Grafitis que gritaban independencia y deseo. Y un orgullo LGBT que se desplegaba en banderas desde los balcones. Caminaba por el Born al atardecer. El sol tiñendo las fachadas góticas de oro líquido. Y por primera vez en meses. Respiraba sin el peso de una mirada juzgadora.
El curso de diseño era mi salvavidas, clases en un loft reconvertido. Profesores excéntricos que hablaban de semiótica y tipografías como si fueran religiones. Allí conocí a Elena. Una ilustradora de Zaragoza con pelo corto y tatuajes de constelaciones. Y a través de ella. Al grupo, Noches de tapas en el Sampanjet. Debates sobre arte queer en squats del Raval. Me sentía renacer. Las capas de culpa pelándose como pintura vieja. Pero los fantasmas viajan gratis, mensajes de Alberto llegaban esporádicos, te echo de menos. ¿Estás bien? Y yo respondía con monosílabos. El corazón un puño cerrado. Una noche. En una fiesta de fin de módulo en un warehouse del 22 @. El vodka me soltó la lengua. Conté mi historia a un círculo de desconocidos. Voces ahogadas en la música techno, el padrastro. ¿El secreto? La huida doble. Hubo abrazos. Consejos, terapia. Amor propio. Tiempo. Y un chico. Un fotógrafo llamado Guille. Me llevó a un rincón oscuro. Su beso fue eléctrico. Sin promesas. Solo presencia. Terminamos en mi estudio. Cuerpos enredados en sábanas baratas. Y al amanecer. Mientras él dormía. Miré el techo agrietado y pensé en Alberto, ¿estaría tallando otra sirena en su sótano gallego? La rutina se asentó, mañanas de café solo y sketches digitales. Tardes en la playa de la Barceloneta donde el Mediterráneo lamía tobillos con sal. Noches variables, con Guille. Con Elena. Solo con Netflix y un porro. Pero la represión no se va, muta. Soñaba con Valencia, el piso en Ruzafa. El olor a paella quemada. La mano de Alberto en mi espalda. Despertaba con pánico. Marcando su número solo para oír su buzón, Alberto. ¿Deja un mensaje? Una vez. Cedí, solo quería saber si comes. Su respuesta llegó horas después, no mucho. Pienso en ti. El lazo se tensaba de nuevo. Invisible pero irrompible. Elena me arrastró a una manifestación, Día del Orgullo. La ciudad un río arcoíris de cuerpos libres. Marchamos desde Plaza España. Carteles alzados contra la LGTBI fobia rural. Cánticos que resonaban en mis huesos. Por un momento. Bailé en el escenario de la plaza dels Països Catalans. Sudor y glitter pegados a la piel. Sintiendo que pertenecía. Pero en la euforia. Vi un rostro familiar, mi primo de Valencia. De visita por negocios. Mirándome desde la multitud con desprecio puro. Huí antes de que me viera. El orgullo convirtiéndose en vergüenza. El corazón galopando hacia el metro. El chantaje resurgió. Disfrazado. Un email anónimo, fotos nuestras, de Valencia. Robadas de alguna cuenta hackeada. Con una demanda, 500 € o las mando a tu familia. Pagué. Con manos temblorosas en un cajero de la Rambla. El dinero de un encargo urgente. Pero no paró, más emails. Más demandas. Un goteo que me drenaba. Confronté a mi primo por teléfono. Voz fría, ¿eres tú? Negó. Pero su risa falsa me convenció. El barrio no olvida. Palo. Ni tú deberías. Colgué. El odio burbujeando. Y por primera vez consideré venganza, publicar su hipocresía. Exponer al expuesto. Alberto llamó esa semana. Intuición o casualidad. Vuelve a casa. Palo.
A Coruña no es lo mismo sin ti. Su voz, ronca por el vino o la soledad, me ablandó. No hay casa, respondí. Pero el silencio que siguió fue una invitación. Reservé el billete impulsivo. Un ave nocturno que me depositó en Valencia al alba. La ciudad durmiendo bajo una luna laxa. Tomé un taxi al piso de Ruzafa. El taxista charlando del tráfico. Ajeno a mi tormenta interna. La puerta estaba entreabierta, imprudencia de Alberto. Y entré sigiloso. El olor a madera y a hombre golpeándome como un recuerdo físico. Lo encontré en la cocina. Inclinado sobre una taza de café frío. Barba de 3 días y ojos hundidos. Pablo, murmuró, levantándose como un sonámbulo. Nos abrazamos. Cuerpos reconociéndose antes que almas. Y el beso que siguió fue hambre pura. Meses de ausencia devorados en segundos. Caímos en la cama. ¿Urgente? Desesperado. Como si el sexo pudiera coser las roturas. Después. Jadeantes. Hablamos, sus meses en Galicia. La depresión que lo había hundido en botellas. El hermano que lo salvó con silencios comprensivos. Te esperé. Confesó. Yo le conté de Barcelona. De Guille. Del chantaje. Y él juró, lo arreglamos. Juntos. Pero el juntos era frágil. El barrio nos vigilaba, un vecino golpeó la puerta esa tarde. Pretextando un paquete. Pero sus ojos decían monstruos. Mi tía envió una postal, arrepiéntete antes de que Dios lo haga por ti. La presión montaba. Un volcán dormido. Alberto propuso vender el piso. Mudarnos a un pueblo interior. Empezar de cero. Accedí. Exhausto de huidas. Y pasamos días empaquetando, libros míos en cajas. Herramientas suyas en la furgoneta. Recuerdos de mi madre, una foto en la playa, que dolían como sal en herida. El turning point llegó una noche de tormenta. Truenos retumbando sobre el Turia como juicios divinos. Estábamos en el salón. Rodeados de cartones. Cuando sonó el timbre. Era Javier. El hermano de Alberto. De pie en el umbral empapado. Rostro demacrado. Ha pasado algo. Dijo. Y su voz se quebró. Mi tía había muerto, un infarto. Sola en su casa de Benimaclet. Y en su testamento. Un codicilo, a Pablo. Nada. Ha deshonrado el nombre familiar. Pero peor, había dejado una carta. Leída por el notario. Acusándonos abiertamente. Mi hermana se revuelve en la tumba por lo que hacéis. Alberto. ¿Y tú? Pablo. Eres el veneno. El mundo se detuvo. Alberto se derrumbó en el sofá. Sollozos guturales que no reconocía. Y yo me quedé paralizado. La lluvia azotando las ventanas como lágrimas colectivas. Mi tía. Devota hasta el fin. Nos había enterrado en palabras póstumas. Llamadas de primos llovieron, ¿es verdad? Con tu padrastro. El chantajista, mi primo, azuzaba desde las sombras. Filtrando la carta a redes locales. Valencia despertó al escándalo, posts en foros de barrio. Whispers en WhatsApps. Un artículo anónimo en un blog chismoso titulado Incesto en Ruzafa, el secreto de una familia fallera. Me tocó el fondo esa noche. Solo en la habitación.
mirando la sábana donde una vez grabamos promesas con dedos. El peso me aplastó. Lloré hasta secarme. El cuerpo convulso. La mente un torbellino de imágenes, mi madre sonriendo. Alberto tallando. Valencia quemando como una falla gigante. Tumbado en el suelo. Fetal. Sentí el vacío absoluto, no ira. No tristeza. Solo una parálisis fría. Como si el alma se hubiera evaporado con la lluvia. Alberto entró al alba. Me encontró así. Y se arrodilló, levántate. Amor. No estamos acabados. Pero yo no podía. ¿El secreto? Expuesto. Nos había desnudado hasta los huesos. Y lo que quedaba era carne cruda. Vulnerable al mundo. El alba trajo no luz, sino una claridad cruel. El escándalo se había viralizado en las redes valencianas. Un hilo en Twitter, ahora X, titulado El drama de Ruzafa, padrastro e hijastro enredados. Con capturas borrosas de la carta de mi tía y especulaciones que nos pintaban como depravados de telenovela barata. Valencia. Ciudad de chismes eternos. Nos devoraba, llamadas de periodistas freelance. Vecinos apedreando metafóricamente nuestra puerta con miradas. Alberto apagó su teléfono. Yo el mío. Y nos barricamos en el piso. Cortinas corridas contra el sol que ahora hería como un reflector de interrogatorio. Los días siguientes fueron un purgatorio compartido. Javier volvió de Galicia. Instalándose en el sofá con maletas de apoyo emocional, la familia es lo que queda. No lo que juzga. Pero incluso él. Con su bravuconería norteña. Flaqueaba ante las llamadas de parientes lejanos que colgaban al oír nuestros nombres. Salí una vez. A comprar pan en la panadería de la esquina, ese sitio donde Alberto y yo bromeábamos sobre bollos calientes. Y la dependienta. Una mujer de 50 con manos enharinadas. Me miró como a un leproso, lo siento por tu tía. Pero Dios tiene sus razones. Volví temblando. El pan aplastado en la bolsa como mi dignidad. Alberto se hundió más, dejó de tallar. Las manos inertes en el regazo. Ojos perdidos en la tele apagada. Soy un monstruo. Repetía. Eco de su terapeuta. Y yo lo negaba. Besando sus nudillos. Pero la semilla de duda germinaba en mí también. ¿Éramos víctimas o verdugos? La terapia se volvió diaria. Sesiones virtuales donde la psicóloga de Barcelona, ahora mi ancla, desgranaba, el duelo por el juicio ajeno es el más pesado. Perdonad. Pero no os perdonéis a vosotros mismos. Perdonar. Intenté escribir a mi primo chantajista, para. Somos sangre. No respondió. Pero los emails cesaron. Quizás asustado por la luz pública. El clímax no fue un estallido, sino una implosión lenta. Una tarde. Con el piso oliendo a café quemado y a desesperación. Alberto se levantó del sofá donde había yacido como un cadáver. ¿Basta? Dijo. Voz firme por primera vez en semanas. Voy a hablar. ¿Hablar? ¿Con quién? Con todos. El barrio. La prensa. Quien sea. No más escondites. Su resolución me aterrorizó y liberó a partes iguales. Esa noche. Grabamos un vídeo, tembloroso. Iluminado por la lámpara de mesa. El primero, me llamo Alberto. Y amo a Pablo. No como padre. Sino como hombre.
Lo que hicimos fue consensual. Adulto. Pero equivocado en los ojos del mundo. Pido perdón a quien herí. Pero no reniego de él. Luego yo. Voz entrecortada, creí que el amor era suficiente. Aprendí que necesita verdad. Valencia. No nos odies, entiende. Lo subimos a X. Anónimo al principio. Pero las etiquetas, amor prohibido Valencia. LGBT Ruzafa, lo catapultaron. Las reacciones fueron un tsunami, trolls homofóbicos escupiendo veneno, pecadores. Al infierno. Aliados anónimos alzando puños virtuales, libertad para amar. Y lo peor, silencio de amigos. Bloqueos en Instagram. Pero también grietas de luz, un mensaje de mi antiguo jefe de la librería. Orgulloso de ti. Chico, una llamada de Elena desde Barcelona. Vuelve cuando quieras. ¿Familia? Alberto y yo nos miramos tras el último like. Exhaustos pero desnudos. El secreto ya no un peso. Sino una cicatriz expuesta. No fue eufórico, fue catártico. Un vómito emocional que nos dejó vacíos pero limpios. Esa noche. No hubo sexo. Solo cuerpos entrelazados en silencio. El rumor del tráfico, un arrullo mundano. Al día siguiente. Vendimos el piso, a un precio de ganga. Pero adiós a las paredes testigos, y nos mudamos temporalmente al chalet de Javier en A Coruña. La furgoneta cargada de cajas y de un futuro incierto. Valencia se quedó atrás. No como enemiga, sino como capítulo cerrado. Sus fallas imaginarias quemando los puentes. En el norte. El mar Atlántico nos recibió con bruma. Pero esta vez no ahogaba, limpiaba. Alberto retomó la talla. Figuras abstractas de parejas entrelazadas que vendía en mercados locales. Y yo diseñé un sitio web para una asociación queer gallega. Gráficos que hablaban de resiliencia. Las noches eran para conversaciones profundas, ¿qué somos ahora? Preguntaba yo. Lo que queramos. Respondía él. Y por primera vez. Lo creí. Pero el precio se cobraba. Mi primo. Confrontado por Javier en un viaje relámpago a Valencia. Confesó, quería herir. Por envidia. Lo siento. No lo perdoné de inmediato, el rencor es un fuego lento. La familia se fracturó, algunos primos cortaron lazos. Otros, sorpresas como una tía segunda liberal, enviaron abrazos virtuales. Alberto perdió su taller para siempre. Clientes huyendo como ratas. Pero ganó paz, caminaba erguido por A Coruña. Mano en la mía en plazas públicas. Indiferente a las miradas curiosas. Yo. Por mi parte. Volví a Barcelona un mes. Para cerrar ciclos, visité a Marc, una charla amistosa. ¿Sin arrepentimientos? Y a la psicóloga. Que sonrió, has cruzado el abismo. Ahora. Vuela. Regresé al norte con un portfolio nuevo. Ideas bullendo. Y encontré a Alberto esperándome en la estación. Con una rosa silvestre robada de un jardín. Bienvenido a casa. Dijo. Y casa era él. No un lugar. La sanación era incremental, terapias conjuntas. Donde desentrañábamos el trauma de mi madre como catalizador, paseos por acantilados donde el viento se llevaba las culpas, sexo redescubierto. Lento. Sin prisa. Celebrando cuerpos sin vergüenza. Valencia mandaba a Ecos, un artículo en Levante EMV sobre el amor que dividió un barrio. Equilibrado. Humano.
Pero ya no dolían, educaban. Un domingo. En una romería local. Bailamos al son de gaitas. Sudorosos y libres. Y supe que el clímax no había sido la confesión. Sino esta quietud, elegirnos cada día. Sin cadenas. Los meses en A Coruña se convirtieron en estaciones. El Atlántico cambiando de humor como un amante caprichoso, veranos de sol tímido que calentaba la piel sin quemar. Inviernos de vientos que aullaban promesas de renovación. Alberto abrió un taller pequeño en el puerto. Tallando ornamentos para barcos pesqueros, proas de sirenas guardianas. Mástiles grabados con mapas estelares. Y su reputación creció no por escándalo, sino por la honestidad de su trabajo. Este hombre pone el alma en la madera, decían los armadores, ignorando o perdonando el pasado. Yo monté un estudio freelance en casa. Diseños para ONGs y startups queer. Logos que ondeaban como banderas en conferencias virtuales. La vida no era perfecta, facturas que apretaban. Discusiones por tonterías como quien lava los platos. Pero era nuestra. Tallada a mano. Sin moldes impuestos. Javier se convirtió en pilar, domingos de caldeirada en su cocina. Donde el pulpo hervía con pimentón y anécdotas. Riendo de los errores pasados como de chistes viejos. Sois prueba de que el amor sobrevive a las tormentas. Decía, alzando su copa de albariño. Y nosotros brindábamos. Dedos entrelazados bajo la mesa. Viajamos poco, un fin de semana a Santiago. Peregrinos fantasma en la catedral. Donde Alberto rezó en silencio por mi madre. Y yo por nosotros. Si hay un Dios. Que nos bendiga. Murmuró. Y yo asentí. Ateo pero esperanzado. Valencia no desapareció, evolucionó a recuerdo agridulce. Regresamos una vez. Para las fallas de 2026. No como prófugos sino como visitantes. El barrio nos miró, algunos con frialdad. Otros con sonrisas tímidas. Pero plantamos una falla personal en la Plaza de la Reina, una escultura de madera y cartón. Dos figuras abrazadas bajo llamas controladas. Titulada El Renacer. Se quemó en la noche mascleta. Chispas al cielo como fuegos artificiales de absolución. Y lloramos. No de dolor, sino de cierre. Mi primo se acercó después. Borracho de pólvora y remordimiento, perdóname. ¿Pablo? Lo hice. Con un abrazo breve. Porque el perdón no borra cicatrices. Pero aligera mochilas. La sanación profunda vino de dentro. En terapia. Confrontamos el núcleo. Alberto admitió su bisexualidad reprimida desde la juventud. Amores enterrados en olivares alicantinos, yo. Mi miedo a la intimidad. Heredado de un padre ausente y una madre sobreprotectora. Somos mosaicos rotos. Dijo la psicóloga. Pegados con oro japonés, más bellos por las grietas. Aplicamos eso, noches de cartas. Escribiendo miedos en papeles que quemábamos en la chimenea. Mañanas de café donde planeábamos sueños, un viaje a Lisboa. Un perro adoptado. Quizás hijos algún día. Vía adopción o vientre de alquiler. El amor maduró, ya no posesivo. Sino compañero. Hacíamos el amor con luces encendidas. Explorando cuerpos sin prisa. Riendo de torpezas. Paseos por la costa. Recogiendo algas y conchas. Hablando de todo y nada. Una noche de luna llena. En la playa de Bastiagueiro. Nos bañamos desnudos. El agua fría erizando la piel. Y él me dijo,
Gracias por no rendirte. Gracias por soltar. Respondí. Y nos besamos salados. El mar testigo indiferente. No todo era idílico. Ecos del pasado pinchaban, un artículo sensacionalista en una revista madrileña revivió el escándalo, trayendo trolls a nuestras redes. Los ignoramos, bloqueando como quien cierra ventanas contra el viento. Mi familia se recompuso a retazos, una prima joven, activista en Valencia, nos visitó, trayendo paella casera y preguntas curiosas. Sois inspiración, dijo. Y creí que lo éramos. No héroes, sino supervivientes. El año cerró con nieve rara en Galicia, blanqueando los acantilados como un lienzo virgen. Sentados en el balcón, con chocolate caliente y un perro mestizo, Luz, rescatado de una protectora, acurrucado a nuestros pies. Miramos el horizonte. Alberto tallaba una pieza final, dos manos entrelazadas. Venas como ríos convergentes. Para nuestra casa nueva, dijo. En Portugal. Quizás. Asentí. El futuro un lienzo abierto. Y en ese momento, supe el final no era un punto, sino un suspenso. Somos dueños de nuestro amor, o prisioneros de sus sombras. Valencia nos juzgó. El norte nos curó. Pero la pregunta persiste. Un eco suave en la brisa marina. ¿Vale la pena quemarse por un abrazo prohibido? Sí. Si te lleva a este amanecer, donde el sol sale no sobre ruinas, sino sobre raíces nuevas. El secreto que Valencia no perdonó. El mundo lo bendijo en silencio.